Chaya. Ko, ang bwsalo kulum wngwi tongkha. Kulum wngmani ko. I mas ni sab sab lumai kha mani i bosor ni taklai. Ri ma nung nani kha. Bo ta nung le bo ta kuchuk kongnai ba rwan. Kuti sigiri kha. Bo khe tang nai khe ra ta ni sanang ti khe chana musung jagwi tong bahan charwan mano bwtwi khani bwtwi ang nung nai. Bisramganj o thanang hini tongo sab sab phainai comment khai sabai di. Ko morning o to video vlog nai nong comment khai sabai sab sab phainai. Jodi ma Hello everyone, good morning, welcome back to my new vlogs. Hingke pura miya phuru mojan hai miya horo lummani ma lummani ba saila pura tak phang kulum khai tongo hai phano koto jang khaini kam khaini kwrwi hingke basaini mami rok ma songbai keha kulum phano tongmaya ang bisna rok asa asugwi hingke ba. Asani kam rok pai khe tabuk nok rok pharnai bisna rok rojak tray rok kwtai tong khum khe hunanai nai tong ta. Ang khe tabuk rubber rok lamai nai ko rubber rok ordek toni hai khe kete ordek tlang ano nongno lamai pai phunuk ano koita seat tong mani kisi mamang ta ranya satung thwngmo twi ma riya watwi rok phai tongo khe seat pura je diba thani ranya ta. Maling chokha himi hai mani. Hingke tabuk khe tubai khe lamnai rap chit wngkha. Tubai jak. Ai kwngma tong. Ko ordek lama khe yang kisi simi rikha dui din ni kisi yango. Tei ordek yang lama no. Gorom nangwi thaka kisa lamani bai ko. Kisi mang simo kisi mamang. Dui din ni si timo dui din ni. Lamba kha onek gorom nangwi thaka hingko. 100 bwtang kha ta, lamba bai kha. Hingke iro total seat tongo, 111 ta tongo. Tabuk hingke rik rok sui se na ang. Tray rok kwtai tongkho kwbangma. Rik supai ano koilo. Bini sidi man rik rok hingke bini o kobong no sui rinai moila khachi bai khe bo. Belete bete khalainai. Ani miya bazar o somoi thamani abono suan ko. Ko, ang bwsalo kulum wngwi tongkha. Kulum wngmani ko. Bo bwsalo wngwi tong. Center ni tongmani aphuru. Mane ma ek ma mas wngkha ta moto kuno bisi biti nosto wngya wngma wngkha. Kuchuk kongarai ni. Sari rikha ta. Aswk kongarai bo kuchuk ta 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 khorang ta hai kai ta khorang. Ta ta saumani. Muthup sinai, muthup sinai. Thokjak kha bo tei se ya. Mo ujun ni bar sa khe man ba limit ni sara. Thokjak bo. Ha. Ale. Ani ro o khum ni bo kalai ri mana ro hon kha. Bijin sa kha. Asan thak saklai ri. Bwkhanai rai dihin samani rai ri. Nanya ni bo tamo ni sana ni. Ti koi bar sana ni, giri koi bar sa ba bora. Biti koi bar sa. Ti koi bar sa si bo ta, ti sana bora thok jang man kulum, biti ka ekta han man guduk sari payu. Guduk guduk sa. Kong ada ito da sawon jo han si de. Nam si ke tamo jong ni phunu gadi. Sa. Nagre. Tamo? Amsero kisa phunu gari de. Batala gari sala de choklo. Batala. Mo kok phulugwi tamo khai khu. Mukha sala uta. Ma. Siri. Iko kubui limui kusugo yajak se khongrai rok khorang nang change manai. Khana Bisramganj bazar ni himo. Khana bisibar. Hingke khana rok bo thanai hinwi tongo. Naige naita ke malainai norok bai kisa shopping mall rok mani kisa phunuknai phano aro allowed riya hino borok. Abo chwng khobor bai video khainai sing tha semiya. Khana malainai jodi thanai hinkhe khana no khana watwi phai khe rubber rok rawi ni kam rok pai khe thanai. I mas ni sab sab lumbai kha mani i bosor ni taklai ni. Ang khai tabuk se lummani hai rok kha ta kongai rok. Kongai rok ani hara 12 mas ni tong. 2 mas ni por por no wngwi thangmani. Mila. Tamo. Sanu, sanu. Chana bagwi. Hwnkhe bo tak siti rok tubui paio. Salai tongkha mairok, mairok chanai na se se. Tani chalai nai. Tamno. Narikela tani chalai nai. Thenya ta narikela tongo, narikela chana muchungkha narikela bo chai mano. Hai bo tanai chalao ta. Tani da. Chana muchung. Ang kuchugui to tota samani pora. Ang se luman na, hai ba lumya ko. Ma ta lum thu lum kha tam na hai sak rok sori hai na wngkha pura. Hwnkhe tam khai tong nai di, ang bisa khe tam khai tongo mama. Mama. Tong si tong pura borok no nai tong nai le, nai le. Ko. Ayang nokha kosom wng tongkha, hi pura nai nai di. Satung tung nokha kosom. Oma. Tamo tongkha. Satung tungmani tungmani satung je tungwi tongkha, oma. Watwi kura bo kalaimani hai wng chakha, hwnkhe yang side ni rok kher bai khe. Satung de phai, watwi je phai jani kon saimani tongkha. Ai sal tangwi tongkha. Tobo hwnkhe rubber chabwi tongo. Rubber roi tongmani logi se watwi satung se phai tongkha. Salka ma, ma. Los pura 3-4 ghonta satung los ma thangna tabuk. Rani samai khe mo. Nai le buma bwsa tamo jong khe nai le, nai le ko bwsa tamo jong kha. Suluk bai mani. Tei no ri emni se photo lo. Era si giri kha. Khatam. Fridge bisingo hwnkhe tongo coconut. Coconut. Nwng tani phigiri ma, nwng nani kisa. Bo ta nwng le bo ta kuchuk kongnai ba doban. Phati sigiri kha. Phati sigiri ba mai hi. Ko. Ko yang saji phati jagi hi mo. Engkha do bahai mo. First phati jagi mo. Gidi sikiri nya. Tam chanai. Tam. Klok, klok, klok khaiye. Oh, tong. Tei phati jabo. Tong khubla. Bo khe tang narikera tani tong. Sanang tikhe chana muchung jagwi tong. Bahan chari wan mano bwtwi khanya bwtwi ang nwngnai. Bo nwng khe kongor bar nai si. Nahale bai khe sani tong. Tamo, tamo khe tan khe nwng direct kasa tei phekuk kalai ni ongkhum bwle. Tongo je tongmani charu. Wngkha yang bwsa khe tamo sana rwlai chalai ya na ye. Narikra rai nai narikra sani tung. Jam to rai hadiri ya sak. Ye ba pehli sani tongmani nukliya ta norok. Urum rok bwsa thaimo. Pai, pai nya hata. Kare ko, hari. Molup se kom kalai jago. Bukhuk khamani narikra bwtwi putun. Asa twi ma nungya tini. Twi twi sa. Laru khai sa nani to mani. Fridge o dai jana nang an thanda ang khum tang ke. Tamo hwnkhe narikra rabai khe ko. Chang kha ta. Video nai jai chang. Gai khe tam nai chang. Kaka chana cha. Bo hwnkhe tabuk bisna boi tongo. Ha tola bo. Rok nai hini dibor ni. Nor phaji bo na. Kuchugui tongkha. Musa tangwi tongkha na le. Bumano yang waisa, yang waisa, yang waisa nugui nai. Yang waisa, yang waisa thangma nugui nai. Nwng nali kala chao aini mama. Nali kala chao no. Rokodi, rokodi. Nwng dibon thuya de ma? Ha? Nwng dibon ni thuya de, dibon ni? Nwng dibon ni thuya da? Nwng dibon thuya de ma? Ha? Tangwi tongkha nai le bo. Nai le, nai le, tangwi tongkha nai le. Ma. Oi, tamo? Mwnwi nyao, tamo sasa bukhuk dajak. Hwnkhe rwngkhe bisni, bini bisna bo baikha. Takhe diboni rok kwsa naikha. Rest. Pen bo rest kom thaka. Pen bo rest kom thaka. Ang tak khop sob nungya khop pali thik khan thas tu. Tam nung dita, tam nung ta. Tam tini nung nung na ya kar sa. Tangwi. Ha? Mama, ni nama tei nungya phuko. Thik khani paidi. Kuchukna naijak, kuchukna ma muchung. Pen bo rest komwi thang paikha. Ma ruk mang wngkha ma khe nogo. Ruk, ruk, kongrai, kuchuk, kulum, jotono wng tong baikha. Gai. Nai le ko bo suparo kaithang hari sajong sajong suparo kaithang bo. Ron jimi. Ba kaiman khaji nwng mama. Ha, nwng suparo kaima kahai de. Nwng pura rwngkha ta bo. Pura no rwngkha, expert wngwi thangkha nwng. Ang thun bar bar jila ha. Hingke sarungni bike naisoro phaijak, borok sai chonglai tabuk, wngko. Mo khe Maggi, Maggi songwi tong bo. Maggi songwi tongo, chakharak. Bwswk thok sai manwi bora. Bora, bora, mo sale kisa. Chini nok torani phalo. Special dogan. Chini bagwi simi. Mo khe Maggi songwi tongo. Sayung sayung chakham ta. Chwng sapai khe kubun sayung chai phai kamo asu jani na. Tabuk khe horni sanja jorani. Gan bisa tam kai tong nai di. Naile, naile, biscuit khulugwi. Bere siri phaikho. Sising no nai tongkha, sising mai tongkha ta na mama. Sising mai tongkha ta na no. Tam biscuit doi, tam biscuit. Good Day. Tam biscuit mama. Good Day ya. Naidi tamo. Good Day ta kaju si. Ready phu, sani jongkha. Kaju, bisi kaju. Tamo songkha. Machli. Ma, tambar jongkha sabo ma. O mama. Ani athok. O athok. Tang khai tong. Asaba. Ande. Phone kok sai tong. Phone kok sai tong. Bisi sikide mano. Abo hwnkhe mai mui khurna haijak wadi phanya. Ang mui kichim, ang mui ekdom mai sisa nang jong tam jana. Wadi phanya nai jokha, wadi phanya nai ge mai rok khuri se phai man jabana. Kana jana abo rai man sai miya ko. Wadi phanya nai jokha na, ma khobor man jokha. Dui, sa phanya ba. Otit phain, otit, otit, otit phain, otit. Phadi otit phaike. Tamo. Hati khalai phadi. Singal hati kere. Angke bera ma ma din sima sama. Abo hwnkhe mai chanai amui. Saving khai choni khungu ang mai chanai tabuk. Ala. Ugo. Mai chanai tabuk kesi kesi kok sai tong hani mendra. Amui. Amui ke amui. Takla honne mai chanai. Nong khe tamo tamo mai chapai kha comment kai sabai. Ang pudru. Bo mai se chong ta phone mai chapai yakho. Current thang paikha, current thang paikha. Era. Yang video na jete mai chai chong ma to chapai kha. Bo khe chapai yakho ta current thang paikha mayo. Bukha kor komo nyang jabar video na chapai ja. Ek sapai khe. Pun. Pun si. Pun. Pun rok ni jala. O pun waja jak si. Hor phaiken current thang bati phanya na jong habla. Mokha se dub dub mui tokha. Maya pung khana. Ada hi. Hingke to mai rok chabai kha, mai rok chabai na kosing mai rok na nai tong. Sirok no mai rok no nai tong tabuk. Sirok mai se ke kese kese. Ha? Mo mai se nai khala. Adi phanya nai tong kha, nokha goromwi tong kha belai no ma. Khana tei raba rai mangla kha, khana losong sinai. Khana Bisramganj o thanang hini tongo, sab sab phainai comment khai sabai di. Ko morning o to video vlog nai nong comment khai sabai sab sab phainai. Jodi mala nyamo song kheba phaibai di ta. Ee, ang la mala ya la sijao. Tam la se. Tam hini kok sana. Ang tam sana sa. Ami ya la sijao. Sab sabo Bisramganj phainai phaibai di. Ari diba. Bisramganj. Gana o diba. Je aroni o jagani je Bisramganj ni tong phainai muchung khe phaimano. Sab sabo phainai sabai comment khai sabai di. Los ya diba. Los no ta. 33 ta, 35 ta seat mangna. Je lai nale oma. Bathara de, ang asugwi nya ana kha, tei nya asu dobai kha noro. Ke bisna rok bo phurai tongo ta. Abo. Ang side ni bwsari ta. Tini to hor kai thang nang tak ke hor ka kha mai se bai thang ke. Hor ka kha hor covid kaja. Hor ong kha ta mane hor kisa time rok ong kha ke. Tini video house house rok tini mai se bai kha. Hingke jotono hambai video paithak rok naima bagwi like, subscribe, comment, share khai ribaidi support khaidi taratari 10K subscriber khai ribaidi jotono hingke. Hingke bwsa khe tamo wngwi tongnai le buma nasigwi tong. Lipai khe mama ni bwsa khe. Yang nasigwi tong. So hingke tini video so thank you so much for watching. Bye. Good night. Jotono hor kaham. Bye.